الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou enn lokazion. Enn lokazion spesial an se mwa Rabiul Awwal. Nou pe gagn lokazion aprann lavi meyer parmi tou lakreatir, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfiq amal lor seki nou pe gagn lokazion aprann, e nou fer dua par barkat, par wasila Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Allah rezoud nou bann problem ki nou pe fer fas. Allah Rabbul Alamin gard nou vivan avek iman e nou kit dunya avek iman. Dan enn kontex aktiel, sa inn vinn enn gran nesesite pou prezant lavi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam devan tou bann mousalman. E kan nou dir tou bann mousalman, li pran so zanfan, so zenn, so adilt, so vie, ki so misie, ki so madam, ki so ris, ki so pov, ki dimoun edike, ki dimoun pa edike. Lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn vinn enn nesesite pou bann dimoun. E sel mwayin ena pou kapav rezoud bann problem ki lemond pe fer fas, lor tou nivo, nou bann problem personel, nou bann problem familial, nou bann problem sosial, nou bann problem an form kominote, nou problem nasional, nou problem internasional, nou problem politik, nou problem finans, ekonomi, nou problem ledikasion, nou problem delinkans, nou problem ladrog. Tou problem ki lemond pe fer fas zordi, so solision li trouv dan lansegnman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Akoz sa, mo dir, inn vinn enn nesesite pou prezant lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam devan tou bann dimoun, e espesialman devan bann mousalman. E se pou sa rezon la ki Koran, depi avan mem, inn met li kler. Allah subhanahu wa ta'ala, dan plizier bann ayat, finn prezant nesesite Nabi Karim pou nou. Allah Rabbul Alamin dir, لقد كان لكم fi Rasulillahi uswatun hasana. Dan lavi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ena meyer model pou zot. Ena plas Allah Rabbul Alamin dir, "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni." O mo mahboub, dir bann dimoun, si vreman zot kontan Allah, alor zot pena enn lot swa apart ki zot obeir mwa. Fattabi'uni, swiv mwa, swiv mo prinsip. Ena plas Allah Rabbul Alamin dir nou, sa bann dimoun ki pe opoz lord Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dir bannla, pran gard, pran gard, tansion, enn fitna gagn zot oubien enn pinision doulourez gagn zot. Seki ve dir, si nou opoz Nabi Karim so lansegnman, apart ki nou tom dan problem, dan perdision, pena nanye. E finalman, sa inn arive. Kan nou tourn ledo avek Nabi Karim, so lansegnman, so prinsip, so sunna, so bann konsey, nou pe sibir konsekans. Si enn dimoun get seki pe pase otour de nou, vreman, avek enn regar sinser, li pou bizin fini par dir ki vreman ena problem otour de nou, lor tou nivo. Allah Rabbul Alamin pe donn mousalman enn lokazion reflesir lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lavi. Kan nou get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lavi, nou ena plizier fason pou etidie li, pou aprann li. Ena enn, nou aprann lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, lane par lane, nou dir 63 bann ane so lavi. Alor la, nou ena boukou pou lir, nou ena boukou pou aprann. Deziem, nou dir omwin nou selekte bann faz inportan dan lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor nou dir, par exanp, nou pran Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lavi, nesans ziska 25 an. Answit, nou pran Nabi Karim so lavi apartir 25 an ziska 40 an. Answit, nou pran Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lavi, 40 an ziska ki li fer hijra, setadir laz 53 an. Answit, nou pran lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pran hijra ziska so wafat, setadir 10 bann ane lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan Madina Munawwara. Alor, kan nou fer li koumsa, nou pou ena enn lide ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lavi ete, ki lexanp, ki model ena pou nou ladan. Alor, pou zordi, nou pran enn lexanp. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan li ariv laz 40 an, li gagn bann premie sign revelasion, bann premie sign wahi. Me selman, sete enn revelasion an form bann rev ki Nabi Karim ti pe fer. Li fer enn rev zordi, landime sa realize. E sa inn paret dan Sahih al-Bukhari, trwaziem hadis. Ou nek met li lor ou portab, Bukhari, B U K H A R I, e ou met sa nimero la, 3. Trwaziem hadis dan Sahih al-Bukhari, li pe koz sa. Nabi Karim gagn bann premie sign revelasion dan form bann rev ki li ti pe fer. E sa inn kontigne pandan 6 mwa. E apre, kan inn ariv lemwa Ramadan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li gagn bann premie ayat Koran, sink premie ayat dan soura Al-Alaq, li gagn sink premie ayat kom wahi, e la, se Jibril alayhi salam ki inn amenn sa, kan Nabi Karim ti dan lakav Hira. E li pran ayat la, li vinn, li pran revelasion la, li retourn lakaz. Nabi Karim boulverse, Nabi Karim ena enn frayer ki'nn frap li. Alor li dir, "Zammiluni, zammiluni, kouver mwa, kouver mwa." E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa ler la, so madam, sete Khadija radiyallahu anha. Li pe dir, "Zammiluni, zammiluni, kouver mwa, kouver mwa." Inn kouver Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e Khadija radiyallahu anha akote de li, pe demann li problem ki'nn arive, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam rakont li. E Nabi Karim dir, "Inni khashitu ala nafsi." Mo pe gagn per lor momem ki pou arive pli devan. E sa ler la, Khadija radiyallahu anha, li'nn donn enn leson, enn lexanp, dan bann moman difisil, kouma enn madam, li pou bizin asime dan so lakaz. Sayyida Khadija radiyallahu anha, pourtan, Nabi Karim pa ankor deklar so nubuwwat la. Li'nn gagn premie wahi. Khadija radiyallahu anha, li dir, "Wallahi, par Allah, pena nanye de mal, pena nanye move ki pou pase, la yukhzika Allahu abada, Allah napa pou desevwar twa zame." Kifer? Khadija radiyallahu anha fer enn deklarasion. Khadija radiyallahu anha, li dir, "Parski to enn dimoun ki'nn rann servis touletan a bann dimoun. To enn dimoun ki'nn ed bann pov, bann ki dan difikilte touletan." Seki vedir Nabi Karim, avan mem ki li deklar so nubuwwat, so lavi, li ti ena, li ti involve dan bann travay sosial, li ti pe ed bann dimoun. E parfwa, Nabi Karim ti pe travay dir pou kapav ed bann dimoun. Seki vedir sak sitwayin, li responsab pou amenn so kontribision, pou amenn enn sanzman dan so sosiete, dan so landrwa kot li ete. Kan kikenn dan problem, so devwar sa, li ed sa dimoun la. E Khadija radiyallahu anha, lerla, li amenn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kot so kouzin Waraqa ibn Nawfal. Hazrat Khadija, so kouzin, sete Waraqa ibn Nawfal. Ti enn savan kretien, li ena lexperyans, li ti lir bann liv ki ti ena avan, amenn li laba, rakont li sa, e lerla Waraqa ibn Nawfal dir, "Dapre seki zot pe dir mwa la, li pou vinn sa Nabi, sa Rasoul ki Allah inn promet pou anvwaye dan dernie lepok." E lerla mem li ti dir li, "Mo ti a kontan si mo ti la, kan to pep pou met twa deor depi dan landrwa, mo ti pou soutenir twa sa lerla." Alor Nabi Karim inn etone, dir, "Eski mo pep pou fer mwa kit landrwa ale?" Waraqa ibn Nawfal dir, "Wi, tou bann Nabi, Rasoul ki'nn vini avan, zot inn pas bann moman, move moman avek bann dimoun, alor twa osi to pou gagn difikilte la." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam retourn lakaz. E la, li bon ou konpran enn zafer. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li retourn lakaz, Khadija radiyallahu anha avek li, kelke tan apre, wahi pa'nn desann, ziska inn ariv enn moman kot Nabi Karim, enn zour kan li pe sorti depi lakaz, li retrouv sa farishta Jibril alayhi salam ki ti vinn get li dan lakav Hira, li retrouv li ant later e lesiel. Nabi Karim retourn lakaz, e Jibril alayhi salam vinn get Nabi Karim dan so lakaz, e lerla inn transmet li enn deziem wahi. Allah dir li, "Ya ayyuhal muddaththir, qum fa anzir." O selwi ki anvlope, pe dormi, leve e averti bann dimoun. E dan sa mem revelasion la, inn fini dir li. Premierman, inn dir li, leve, averti, apel bann dimoun ver din, transmet mesaz la, e fer takbir pou Allah subhanahu wa ta'ala. Gard to linz prop, e tou bann zafer inpir, malprop, to elwagne de sa. E anmemtan, inn dir li, "Wa li rabbika fasbir", fer sabr akoz to Rabb. Inn fer konpran ki kan ena pou fer travay din, lor tou nivo, pou aprann din, pou transmet din, pou fer bann travay din dan landrwa, dan basti, pou fer tarbiyat bann zenn, bann zanfan, pou okip enn masjid, enn madrasa, Tou seki ou apel travay din, pou ena bann problem, pou ena bann sitiasion difisil vini. Akoz samem ki Allah inn dir, "ولربك فاصبر", dan komansman revelasion la. Ki sa travay ki to pou al fer la, li pa pou enn travay fasil, to pou bizin ena boukou pasians, to pou bizin ena boukou sabr. E kan gagn difikilte la, ou pou gagn difikilte la dan diferan kote e dan diferan fason. Ena enn difikilte gagne avek enn lennmi deklare, kafir moushrik. Ena enn lot, ou pou gagn difikilte avek bann dimoun ki deklar mouselman, me selman an realite iman pa'nn desann o fon de so leker. Ou pou gagn bann problem avek bann dimoun ki pena konesans, par enn mank de konesans, zot fini kree enn problem pou twa. Nabi Karim, Allah pe dir li, "ولربك فاصبر." E finalman, kan nou pe dir gagn difikilte, li pa zis avek kafir moushrik. Kifer? Parski sa bann dimoun ki ti blam Hazrat Aisha radiyallahu anha, ti ena bann Yahoud, pena dout. Ti ena enn de bann mounafik, wi. Me anmemtan, ti ena enn de bann dimoun, zot ti mouselman, me selman, par enn mank datansion, zot involv ladan pou met blam lor Hazrat Aisha radiyallahu anha. Wi. E finalman, letan lalwa inn desann, inn pini bannla, inn donn bannla kout fwet, parski zot inn komet enn fot grav. Ti bizin pini, inn pini. Pou fer konpran ki difikilte la, li pa vinn zis avek lennmi la, avek ou prop dimoun ki avek ou la, kapav difikilte vini. E koumsamem, apre wafat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me kisannla ki finn lager kont Hazrat Ousman radiyallahu anhu? Sete bann dimoun ki dir kalma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E apre sa, ki sa bann dimoun ki opoz Hazrat Ali radiyallahu anhu? Ti ena boukou parmi bannla, zot ti pe lir Koran, zot ti pe lir la ilaha illallah, me zot opoz Hazrat Ali radiyallahu anhu. Zot lager. E pli tar, Imam Hussein radiyallahu anhu, kisannla ki'nn fer li shahid dan meydan Karbala? Sete bann dimoun ki ti pe fer namaz. Imam Hassan, ki bann ki'nn konplote pou anpwazonn li? Sete bann dimoun ki lir kalma sa. Alor, mo pe dir ou tousala zis pou fer ou konpran difikilte la, li pa pou vinn zis avek lennmi deklare la, mem avek bann dimoun ki ansam dan mem ran avek twa la, kapav to gagn problem la avek bannla. Allah dir, "ولربك فاصبر." Fer sabr akoz to Rab. Parski to pa pe fer travay la pou fer plezir a kikenn, to pe fer travay la pou exekit lord ki Allah inn done. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pli tar, li gagn lord pou transmet mesaz Islam. Komansman, li koumanse avek bann dimoun ki pros avek li, so lakaz, so lantouraz. Deziem etap, elarzi serk la avek bann ki konn Nabi Karim pre, konn li bien. E lerla, enn trwaziem etap, la, inn met sa mouvman la ouvertman. Nabi Karim mont lor enn kolinn. Li rasanble Quraysh, li invit Quraysh. Alor, letan bannla inn raprose, inn apros avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah so Rasoul, li napa nek deklanse, apartir zordi, mwa Rasoulullah, be zot bizin obeir mwa. Non. Seki ve dir, Nabi Karim inn fer nou konpran enn stratezi oubien enn teknik pou fer travay din. Li dir bannla, li dir bannla, "O Quraysh, mo'nn viv avek zot, zot konn mwa bien, kisannla mwa?" Zot dir, "Wi, nou konn twa, Muhammad ibn Abdillah." Nabi Karim dir, "Si arive mo dir zot, ena enn larme deryer sa kolinn la, inn vini pou anvayir Makka, eski zot pou ekout mwa? Eski zot pou krwar dan seki mo pe dir zot la?" Bann la dir li, wi. Zot dir, nou konn twa, As-Sadiq Al-Amin. Nou konn twa enn dimoun ki koz vre touletan. E nou konn twa enn dimoun dign de konfians. Alor, si to dir sa, nou pou ekout twa. Nou pou krwar dan seki to pe dir la. Ki Nabi Karim inn fer? Nabi Karim inn etablir seki nou apel so kredibilite. Kan ena pou fer enn travay din, ou pou bizin enn dimoun ki dimoun la kapav fer ou konfians. E pou fer ou konfians, ou bizin enn dimoun ki koz vre. Travay din inn koumanse lor sa baz la, lor laverite. Me malerezman, nou pa koumsa. Nou vinn dan masjid kot mimbar la, nou pe koz gro gro manti. Alor, tan ki dimoun la pa kone ou'nn koz manti, li pe ekoute mem la li. Ou pe panse ou travay inn fer. Me Allah Rabbul Alamin, li napa met barakat dan travay la, parski Allah kone ou'nn koz enn manti. Par exanp, mo dir ou dan enn hadis ena tel zafer, e personn pa pe kone la, pa pe ena sa. Mwa, mo nek anbet ou. Mo dir ou enn wakia, enn wakia manti, manti, mo rakont ou. Ou pa kone la, ou pou krwar dan seki mo pe dir la. Me Allah Rabbul Alamin, li kone ki seki mo pe dir la manti. Allah anlev barakat la. E lerla ki nou trouv dan nou leta kot nou ete la, ou kone ti vinn kozri ena la, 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 la. Tou masjid Ahlus Sunnah wal Jamaah ena kozri. Ramzan vini, sak dimans kozri. Ena masjid, de fwa, trwa fwa par semenn, ena enn hadis, enn ayat Koran. Jumaa, ena kozri. Radio, ena kozri. Televizion, ena kozri. Dan bann mehfil, kozri. Muharram vini, majlis. Rabiul Awwal, majlis. Rabiul Akhir, majlis. Dan bann Yawmun Nabi, kozri. Dan bann urs, kozri. Kozri pa manke. Ou rant lor internet, ou rant lor Facebook, YouTube, et cetera, et cetera. Par milion. Mo pe dir bien la, hein, par milion kozri. Me lefe. Ki lefe ena? Pena lefe. Pena lefe. Mo gagn nouvel, dan sa mwa la, la, finn ena anviron trwa dimoun zenn ki mor overdose. Sa mwa la, la. Trwa zenn mor overdose. Seki ve dir, sa bann kozri ki pe fer la, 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 pa pe servi nanye. Ou bann zafer konsiantizasion ki ou pe fer la, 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 li pa pe servi nanye. Kifer? Parski Nabi Karim inn dir enn zafer dan enn hadis. Nabi Karim dir, "Sinfan min ummati", ena de kategori dan mo umma. "Iza saluha", si sa de la inn drese, inn korize, "saluhan nasu kulluhum". Tou dimoun inn drese. Me si bann la mem inn koronpi, alor sa piblik la inn koronpi. Sa de la kisannla? Nabi Karim dir, "Al-ulama wal-hukama." Si nou bann oulama inn korize, inn drese, e deziem, nou bann dirizan politik inn korize, inn drese, si sa de la inn drese, piblik la inn drese. Me si lao la mem ena frod, koripsion, mansonz, me definitivman sa piblik la ki li pou fer la. E kan piblik la so bann gran mem inn koronpi, me sa zanfan la ki li pou fer la li. Ou pou remarke sa dernie tan la, la, nou bann zanfan, nou dir, nou bann zanfan ziska 15 an la, la, plin tink zoure. Zoure, kouma dir, ilimite. Ilimite. Dan klas, zot zoure kare kare, for, hein, a haute voix. Ena profeser, pena profeser, zot zoure. Dan lakour, zot zoure, zot pe manz dipin la, zot labous pe mase koumsa la, zot pe zour touzour. Wi. Zot sorti andeor lekol la, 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 zoure. Ou pran, apartir 15 a monte, get bann la enn kou. Bann la osi parey, plin tink. E ladan, ena so garson, ena so tifi, tou zoure la sorti kare kare. Kifer? Parski mama, papa la mem, li vinn lor TikTok, li pe zoure gro gro betiz la, li. E li met sa live. Li pe fer enn live la, li. Seki vedir kan lao la mem inn koronpi, me definitivman so lefe pou ena lor tipti la la. E kan nou dir zoure la la, pran so primer, pran so segonder, pran so tersier, tou, tou anplin ladan. E si zoure la, sitan, koumadir, inn fini vinn enn parti dan nou lavi, koumadir, nou tann enn dimoun zoure, koumadir, enn zafer sinp sa. Wi, enn zafer sinp, nou fini abitie avek sa. Fini abitie avek sa. Alor, Allah so Rasoul inn donn enn leson. Ki pou ki travay dign fer, li bizin koumanse lor enn baz laverite. Inn etablir so kredibilite par fer bann la konpran, fer bann la rekonet ki sa dimoun ki pe koz avek zot la, zot kone zot mem ki li pa koz manti. Li pa koz manti. E lerla, kan Nabi Karim inn fer bann la rekonet ki mo pa enn dimoun ki blefe, ki koz manti, lerla Nabi Karim dir bann la, be Allah inn anvway mwa kom so Nabi, kom so Rasoul, mo'nn vini avek enn mesaz, ena ibadat zis pou Allah, apar Allah pena okenn ibadat pou personn. Lerla li'nn koumanse la. E an pasan, li bon ou kone. Nabi Karim, dan Makka, avan mem ki li deklar so nibouwat, antie Makka ti konn li As-Sadiq. Lemo As-Sadiq vedir selwi ki koz vre. Savedir, pwin for dan lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, se so verasite, li'nn koz vre touletan. Li'nn koz vre, li'nn ankouraz koz vre, e li'nn anpes koz manti. Ziska Nabi Karim dir, si ena kiksoz ki amenn dimoun ver Jannat pli vit, se laverite, e si ena kiksoz ki amenn dimoun ver Jahannam pli vit, se mansonz. E Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, dan bann hadis, letan li'nn koz konsernan mansonz, me vreman extraordiner. Ziska li dir, enn dimoun kouma li koz enn manti. Sak dimoun ena bann farishta ki akonpagn li, enn mousalman, enn moumin, ena bann farishta ki akonpagn li. Kan sa mousalman la, li fer dua, sa farishta la dir amin. Kan enn dimoun li koz enn manti, farishta la pran distans. Li koz enn deziem manti, farishta la pran ankor distans. Ziska ariv enn moman done, farishta ki dir amin lor so dua kit li ale. Nabi Karim dir, lerla, dimoun la, li fer 1000 dua e Allah pa aksepte so dua. Setadir, lefe dan dua la, inn anleve. Kifer? Parski dimoun la inn salir so labous avek mansonz. E li bon ou kone. Li bon ou konn enn zafer. Hazrat Khadija radiyallahu anha, kan li'nn aksepte fer nika avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Pourtan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti enn dimoun ki posed otan dibien materyel kouma Hazrat Khadija ena. Hazrat Khadija ti enn madam bien, bien ris dan Makka. Nabi Karim ti pe travay pou li, ti pe pran so bann marsandiz, ti pe al vande. E li ti pe gagn enn lapey. E dan Quraysh, ti ena ankor bann lezot dimoun ki ris, bien, bien ris. Sete bann dimoun bien ris. Me Khadija radiyallahu anha, kifer li kit tou sa dimoun ris ki ena la, li'nn swazir pou fer nika avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e pourtan Nabi Karim, li ena enn lavi modes. Rezon la ki ete Usudul Ghaba. Usudul Ghaba, enn liv ki'nn ekrir konsernan bann sahaba kiram. So tit mem, Usudul Ghaba fi Ma'rifatis Sahaba, par Ibn al-Athir al-Jazari. Li gagn so wafat lane 630 Hijri. Li ekrir sa dan so premie volim. Premie volim la, inn koz konsernan Nabi Karim, apre lerla inn koz bann sahaba. Li dir ladan, li dir Khadija radiyallahu anha, a enn lokazion, li dir avek Nabi Karim, "E Muhammad, si ena kiksoz ki'nn fer mwa interese fer nika avek twa, ki ete?" Li dir, Li dir, "لقرابتك مني." Parski to enn dimoun parmi tou, to enn dimoun bien pros avek mwa an term fami. Setadir, Khadija radiyallahu anha e Nabi Karim, so mama, papa, dada, dadi, ale mem koumsa, pli devan zot zwenn. Hazrat Khadija e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot lien familial pli devan lao zot zwenn. Li dir, "Lakoz sa, mo prefer fer nika avek twa." Enn. Li dir, deziem, "لشرفك." Mo'nn swazir pou fer nika avek twa parski to enn dimoun respektab dan sosiete la. Tou dimoun rekonet twa, to enn dimoun drwat, to enn dimoun serye. E lerla, apre, li dir enn lot rezon. Li dir, "لصدق حديثك." Mo'nn swazir pou fer nika avek twa parski mo kone to enn dimoun ki koz vre. Setadir, Khadija radiyallahu anha, li'nn swazir Nabi Karim pou fer nika akoz Nabi Karim koz vre. Me nou, kriter la mem pa'nn interes nou. Nou, nou'nn get zis seki nou'nn anvi, nou, nou'nn get zis, kouma dir, bote dunya, nou'nn get sa, nou'nn get sa, me nou pa'nn get dimoun la so takwa, parhezgari la. E finalman, maryaz la pa marse pli devan. Alor, mo dir, ninport kisannla, ninport kan, ou gagn dimoun la enn fwa konfirme a 100% li'nn koz manti avek ou, met enn lakrwa trankil. Arete gagn zafer ar li. Wi, arete gagn zafer. Parski si li'nn koz manti enn kou, pena nanye anpes li koz manti de kou. Pa gagn zafer avek enn dimoun ki koz manti. Vreman, enn dimoun ki koz manti, apar problem, li pa pou amenn nanye. E li pou koz enn manti, pou kouver sa enn manti la, li pou koz lot 10 manti. Li pou koz lot 10 manti. Alor, evit sa. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam koumanse la, lor enn baz laverite. Letan li'nn transmet mesaz la bann Quraysh, samem Quraysh ki fek la, zot ti dir, "Wi, nou konn twa, as-Sadiq al-Amin." Sa kou la, zot dir, "E Muhammad, na'udhu billahi min dhalik." Zot dir, "E to'nn deranz nou pou dir nou enn zafer koumsa la, twa." E parmi ti ena Abu Lahab, li koumans insilte Nabi Karim, dir, "تبا لك يا محمد، نعوذ بالله من ذلك. E Muhammad, to lame pou kase." Koumadir li pe avoy malediksion, li pe insilte Nabi Karim. "To'nn deranz nou pou dir nou aret priye stati idol, priye zis Allah." Li koumans insilte Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam. E lerla, Allah Rabbul Alamin, an repons pou Abu Lahab, seki li'nn dir la, inn desann enn soura, "تبت يدا أبي لهب وتب." Avek so nom, inn sit so nom sa. Sa kafir la, so nom inn site dan Koran. Ki se Abu Lahab mem so de lame pou vinn invalid. E pa zis sa, "ما أغنى عنه ما كسب، ماله وما كسب." Seki li posede. Mo dir ou taler la, dan Quraysh, ti ena boukou bann dimoun ris. "ما أغنى عنه ماله وما كسب." So dibien ki li ena, e so zanfan ki li ena, tou seki li posede, nanye napa pou sov li kont Allah so pinision, Allah so azab. "سيصلى نارا ذات لهب." Pou ena enn dife anflame ki pou bril li, e pa zis li. "وامرأته", e so madam osi, parski so madam osi ti donn koudme Abu Lahab kont Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor madam la osi pou pey lepo kase. "حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد." Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ankor zenn, li ti parmi bann premie ki li'nn amenn iman, parmi bann zenn. Li vini, li donn lide. Li dir, "Ya Rasoulillah, pa gagn traka seki bann la pe dir la." Li pe konsol Nabi Karim. "Pa pran bann la kont. Nou pou gagn bann lokazion pou kapav kontigne transmet mesaz la." Lerla li dir, "Ya Rasoulillah, nou invit bann la dan enn manze, nou servi bann la manze e anmemtan lerla nou transmet mesaz din la avek bann la." Nabi Karim inn aksepte, inn organiz enn manze, inn invit Quraysh donn zot manze e anmemtan transmet mesaz la. Seki ve dir, kan inn donn manze la, pa ve dir ki tou dimoun la pou gagn mesaz la enn sel kou pou sanze la. Zot kone ki tou pa pou sanze la. Me, kouma nou dir, inn try, inn eseye. Dan 10 dimoun, si enn dimoun inn aksepte mesaz la, sa enn boukou. E se sa prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kan nou pe fer nou bann mehfil, li kapav Yawmun Nabi, li kapav urs, li kapav enn program Isal Sawab, li kapav enn program nika, li kapav majlis, pe inport mehfil ki nou ena. Si nou ti zis profit lokazion, mem enn ayat Koran nou transmet li. Mem enn hadis nou transmet li. E mwa, mo dir pa zis bann lokazion khatam. Mem si nou rant dan enn masjid, lexanp, nou rant dan enn masjid, ou lir enn hadis la, ou aprann enn hadis. Ou aprann enn hadis. E inn sit hadis la avek so referans. Ou nek pran ou portab, ou check li, met li lor portab la. Referans ki li'nn done la, ou pou gagn li an angle lor portab, ou verifie li, ou sir o pwin ki seki inn ekrir la, la li vre, li korek. E mesaz la inportan, pa enn ti mesaz inn donn nou la, la, la. Si ou ti konpran li bien, me kouma nou dir, lake ti pou drwat. Me nou pa'nn konpran mesaz la, ey, roule sa. Me si nou ti konpran li, ki Nabi Karim inn dir, "Al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mawt." Enn dimoun vreman intelizan, se sa dimoun ki'nn assess limem, li'nn pran kont de limem, li'nn ziz limem, e li'nn fer bann amal ki pou rann li servis apre so lamor. Kan mo pe dir ou bann zenn mor overdose, pa ve dir ki zis zenn pou mor la, hein? Non, ninport kisannla. E kan nou dir, parfwa arive, nou gagn nouvel mayet 75 an, 80 an, nou dir, inn ase viv. Be ki, nou pou esape la, nou, kisannla? Nou pou pas ladan la. Seki ve dir, nou tou, nou ti bizin fini prepar sa apre la, la. Man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mawt. E Nabi Karim dir, wal ajiz. E sa dimoun ki vreman inn abat, sa dimoun ki bankrupt, se sa dimoun ki atba'a nafsahu hawa. Li'nn fer so dezir swiv so pasion. Li'nn fer so pasion swiv so dezir. Seki ve dir, li'nn fer seki li anvi fer. Li pa'nn gagn traka ki Allah e so Rasoul inn dir, li, li pou fer seki li anvi fer. Apre ki li fer? Wa tamanna ala Allah. Li dir, mwa, mo ena lespwar lor Allah. E dan so komanter, li, li'nn sit enn, ena ankor plis ladan. Li dir ou, tamanna ala Allah, li anvi dir ki dimoun la inn dezobeir Allah e so Rasoul. Me selman li ankor pe krwar ki dan axirat, non, Allah li Ghafour Rahim, li pou pardonn mwa li. Pe fer nou konpran ki Allah li Ghafour Rahim, wi, me sa pa ve dir ki to kontigne dezobeir Allah, non? Parski dan Koran, kan li'nn koz konsernan Allah li Ghafour Rahim, kan inn fer nou konpran ki Allah Rabbul Alamin li pardone, me anmemtan li'nn dir nou, astaghfirullah, anmemtan li dir nou ki fer atansion, Allah so pinision osi li sever, li dir. Inn dir nou toulede la. Seki ve dir enn mousilman, li ti bizin ena lespwar lor Allah so rahmat, me anmemtan li ti bizin ena freyer pou Allah, atansion, mo pe dezobeir, Allah so pinision gagn mwa. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li profit sa lokazion la, invit bann la pou manze, apre la, la, transmet mesaz li. E la, sa mision la demare dan enn sitiasion bien, bien difisil. Pe gagn maltrete, pe gagn insilte, pe gagn bate, e bann la pe tret li de tou kalite nom, de tou kalite tit. Naoudhu billahi min dhalik, pe dir li, li fou, pe dir li, li enn sorsie, li posede par enn shaytan, naoudhu billahi min dhalik. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe fer namaz dan masjid. Zot fer zaba enn samo, zot ramas tou bann inpirte alinteryer zanimo la. Kouma Nabi Karim fer namaz, zot vini, zot devid sa lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ou imazine kalite zolm sa. E sa bann sahaba ki'nn amenn iman, donn soufer dan lame Quraysh. Hazrat Bilal gagn bate, trenn li lor disab so. Hazrat Ousman gagn bate. So tiatia anvlop li avek enn nat e met lafime ladan. Li dir li, "Mo pou touf twa ladan tank to pa kit Islam." Hazrat Soumayya, enn premie madam ki shahid, bann la touy li devan so garson, atas li avek enn kolonn, garson avek enn lot kolonn, touy mama la devan garson la. Garson la, lame lipie atase, pa'nn kapav fer nanye. Nabi Karim dir li, fer sabr, so rekonpans to pou gagne dan jannat twa. E telman sa sitiasion la inn vinn dir, difisil, bann la donn organiz enn boykotaz, kas relasion familial avek Nabi Karim. Pa aste nanye, pa vann nanye. E sa moman difisil la, Nabi Karim ti bizin al dan enn vale, res laba pandan trwa bann ane. Pa 3 zour, 3 semenn, 3 mwa, non. Mo pe koz trwa bann ane. Shi'b Abi Talib. E kan al laba, si inn gagn enn tam aster la, pa kone kan pou gagn lot tam pou manze. Ena zour, inn bizin viv avek bann fey ki inn gagne. E sa moman difisil la, Khadija radiyallahu anha ti enn madam ris. Sa ler la, li pa'nn panse, "Mwa, mo ena mo lavi lix, mwa, les mo viv mo lavi, mwa, al demerd tou la." Non. Li kit lakaz, li vinn ansam avek Nabi Karim dan sa vale la pandan trwa bann ane, li res la. Li pa'nn les Nabi Karim ater. Apre 3 an, letan lanbargo la inn anleve, Nabi Karim retourn lakaz. Enn lot difikilte gagne. So madam Khadija radiyallahu anha gagn wafat. Nabi Karim so tsatsa Abu Talib gagn wafat. Se de dimoun ki ti soutenir li bout an bout sa. Sa de dimoun la gagn zot lamor. Nabi Karim inn santi li, kouma dir, li ena enn lafors ki manke. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir, "Amul huzn, lane de la tristesse." Finalman, Nabi Karim al dan Taif, zis pou al transmet mesaz din. Li gagn bate laba, blese. Li retourne depi Taif, Nabi Karim gagn Miraj. E pa zis sa bann difikilte la la. Ou kone kan enn dimoun lennmi, li rod tou bann mwayin pou, kouma dir, pou kraz ou moralman. Nabi Karim so de tifi ti marye avek Abu Jahal so de garson. Abu Jahal pe opoz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ou kone ki li fer? Li dir so de garson, hein, si zot vreman atase avek mwa, zot rekonet mwa kom zot papa, alor kit Muhammad so tifi. Alor bann la inn anil zot maryaz avek Nabi Karim so tifi. Ou kone, enn kou dir lor enn papa sa. Enn kou dir lor enn papa. Tifi la pena okenn tor, me zis lakoz dimoun la pa dakor avek papa la, li fer garson la kit so tifi. Nabi Karim ti afekte par sa. Malgre tou presion, me Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti determine pou fer sa travay la, e li'nn fer li, e Allah inn donn barakat, me finalman, laverite la inn prevalwar. Laverite la inn prevalwar. Zordi, sa bann dimoun ki ti pe opoz Nabi Karim la, zot bout pena, zot tras pena. Me Allah so Rasoul so nom, antie lemond, pena enn minit ki Nabi Karim so nom pa prononse. Kan azan pe done, sink fwa par zour azan pe done. E kan azan pe done, Moris, taler enn ti mama enn lot pei pe donn azan. Taler enn ti mama enn lot pei pe donn azan. Seki ve dir 24 lor 24 azan pe done, nom Rasoulullah pe mansione. 24 lor 24, bizin ena kikenn ki pe lir Koran, seki ve dir Nabi Karim so nom pe mansione. 24 lor 24, bizin ena kikenn pe anvway daroud. 24 lor 24, bizin ena kikenn pe fer namaz lor sirfas later. Seki ve dir nom Nabi Karim pe ankor mansione, e Allah so wada sa, "Wa rafa'na laka zikrak." Nou'nn elev to zikr. Nou'nn elev to zikr pou twa. Seki ve dir, a sak fwa ki Allah so nom mansione, Rasoulullah so nom mansione ansam. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfiq e amal. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.